Moi la mota wai, tai wai delivery kuribo, tai wai banabo, tai wai jana delivery kuribo, aro moi ghor te bohi na dikchi khan thik kali para kiba ekta phasi na thaka nishina hoise moi, etu karne Hindi toh napare moi. Hello guys, welcome back once again. Aro aji toh moi la maiki muijen aise after a long time. 2 din Hindi para vlog banaise, kola de kiba ekta phasi na thaka nishina hoise moi, etu karne Hindi toh napare moi. Nagamese pare kobo de. Aro apni khan thumbnail te dikha nishina aji toh thank you and sorry. Etu ki karne ena video banai ase ena kunba toh bhabi thakibo toh, koi dibole ase. Etu aste aste para kole ase. So please, video tu skip na kori na sai dibi koi na request kuri ase. Topic te kobo moi etia number one etu thank you na, thank you la topic te kobole ase. Etu ki karne ase koile, Arunachal YouTuber duita aise moi jun la ghor te. To tai khan ghor te aha time te ne moi tai jun la channel bi shout out dise na kuri na apni khan bi, like moi la maiki moi jun la side te para etu YouTuber duita Arunachal bi bishi support kurise. Ami khan YouTuber toh subscriber ekta pabole bi hard ase, aro ekta paise koile ami khan bishi khushi pai. Etu nishina moi jun la side te para hoile bi apni khan love and support dia karne sob ke bishi thanks dia ase. Etu thank you tu etu kole video banai ase. Bishi thanks dia ase apni khan sob ke. Aro second tu moi kile sorry mangi ase koile, moi Thursday te para business tu bhal para run kuribo para nai. Kile moi Thursday te para ami khan friends khan logote Mount Tihi te jaise, ena kuri kena Friday te bi moi kheti te jaise, aro Saturday te bi etu Arunachal duita manu aise, etu khan lui kena birai thakise, aro bosti ena busy, bishi busy thakise moi. Etu karne moi business la video banabo para nai. Aro etu hi nohoi, moi la business aro YouTube tu ekta line ekta ase. Moi la subscriber khan etu video dikhi kena, moi la business video dikhi kena, apni khan bishi manu para phone kuri kena thakise, order kuribole thakise, hoile bi moi koa nishina aphale aphale ena berai thakise, busy thakise, to business bi kura nai, to apni khan la order bi dibo para nai. Kunuba to like biya pai thakibo pare, kile khabo mon jai time te order kura time te na, khabo mon jai time te order kuribo, aro moi ena dibo napare, to kunuba to biya pai kena thakibo pare. So maaf mangi ase, so sorry. Hoile bi aji tai jun bi, etu Arunachal, tai jun bi aji jaise. Aji Mokokchung te ulai kena jaise, morning te para to moi la friend ekjon moi jun bike te para jai kena drop kurise, adha rasta drop kuri dise, ena kuri na lift mangi na tai jun ke jabole dise. To aji para free hobo, this week to moi bi free thakibo, ena kuri na kali para shuru kuribo, business kuribo kali para. To moi saman khan bi kini kena anise, aro ekta apni khan ke ekta update dibole mon ja to ki ase koile, moi jun la delivery kura manu na, chokra to, tai to nakura hoise, kile alag kam ekta pai na ase tai. Etu karne ami khan la delivery to ene chari dise. Moikhan etu ki ase koile starting te ba khota kurina thakishe. Tai bi obviously tai bi graduate student ase, so moikhan logote hodai din permanent hoina moikhan logote kuri thakibo ena toh tai bi napare. So moikhan mutual understanding na, eku na moikhan logote eni kuri thakile bi apni eni in case in future te better job opportunities paishe koile toh jabole pare, eku nohoi. Apna nijor la bhal rasta bisar na jabi koishe. So tai etia alag jaga te tai kam kuri ase, kam pai na ase, to so tate kuribo koishe. So moi jun bi eku biya pa nai de. Koa nishina, of course, nijor nijor la pet pali bole rasta bisari ase na. So for a month no? For 1 month, 1 month ena tai moikhan ke ahina moikhan ke bishi modot kurishe. So we are very grateful. Tai ke bishi, tai etu video sa ase koile tai ke bishi thanks janai dia ase. Tai moikhan ke bishi help kurishe. 1 month toh mamuli nohoi. Ahina moikhan ke 1 month na help kura karne tai ke bishi thanks kuri ase. Aro apni khan bi biya side te nalobi de. Tai moikhan ke na adha rasta te boina chari na jaishe. Ena eku biya, alag reason thaka nai koa nishina. Tai bi better job opportunities bisar na jala ase. Nohoile mokhan la majo te eku biya misunderstanding ena to thaka nai de. Ena koina etu la update bi apni khan ke janai di ase. Aro kali wa puila nishina moi la mota wa tai wa delivery kuribo, tai wa banabo, tai wa jana delivery kuribo. Aro moi ghor te buhina dikchi khan. Kali para aro old days nishina moi nijor banabo, nijor deliver kuribo. Konoba to etu hi khushi pai na, like, subscriber, I mean, customer kun para loise na, kun manu para etu order kurise na, etu konoba to bishi sabole mon jai to na. To kali para etu kuribole ase de moi. Aro upai nai, dukh paile bi, dukh paile bi upai nai. Moi jun bi etu wa pet pale ase, so kuribo lage, kuribo. Asol to ami khan la brother na, moi tai ke bi advance para koise to. Apni bi jane moi ekta chutu mutu hoile bi moi ekta YouTuber ase, to moi business bi kuri ase, YouTube bi kuri ase, to hodai to business kuribo napare, moi etu hi depend na kore. Ekta reason to etu bi thakise, moi etu khali business hi kuribo, etu hi nohoi de moi na, business hi kuribo, enaka la intention de nai de moi. To moi kitiaba to as a YouTuber alag alag jaga te bi jai moi, kam nimite bi jai, aro kitiaba to vlog banabole etu nimite bi moi bahar te jai. To etu time te to business kuribo naparibo, bia napabi, enaka bi moi jun first para ami khan na kotha kuri kena ahala ase. So reason to etu thakise, etu khan thakise. Aro apni khan logote moi kiba ekta share kuribole mon jai ho. Like, oi, moi alag manu nishina ekta dangor YouTuber bi nohoi, hoile bi kunuba to moi ke Instagram te hoile bi, Facebook te hoile bi moi ke chat kuri kena, shout out dibi na ekbar, please morom para shout out dibi na, moi poisa dibo, enaka moi ke text kuri thake de. Ekta duita manu nohoi kena, I think more than seven, eight enaka manu log pai kena aha ase moi etia tak na. To etu khan logote moi ekta kotha kole mon jao to. Please, morom para na. Apni khan shout out dibo mon jaise koile, ami khan face to face log pai kena na. Face to face log pai kena ami khan chutu video ekta hoile bi, short video ekta hoile bi banai kena. Moi, etu ase, tai la channel etu ase, please, tai bi ekta bhal manu, tai bi YouTuber ase, please subscribe kuri dibi. Etu to moi kobo pare. 1 taka bi naloi kena, etu bi moi kuri dibo pare. Etu khan to kuri dibo pare na. Like, face to face log pai kena etu apni khan kun hoile bi moi la ghor te ahibi. Nohole osor kiba, like, ahibo parise koile, moi time paise koile, moi para apni khan bisari kena hoile bi ahi kena ena kuri dibo. Hoile bi khali apni khan laga YouTube channel pathai kena, etu ase, please shout out dibi. Na, etu to ki karne ase koile, moi shout out kuri dile bi, etu to ekta satisfied na thake. Manu khan bi apni khan subscriber eman napabo, ekta duita pabo pare. To apni khan la loss ase. Like, by chance moi khali moi poisa karne banaise koile, ami apni khan la poisa to loi kena moi eni apni khan subscriber paile bi napaile bi moi eni shout out dibo to. Hoile bi etu nohoi. Moi tinta charta manu ena moi etia tak to chutu hoile bi moi bi modot kuri kena ala ase, like, ekjon ekjon modot kuri kena ala ase. To moi tai khan la channel sa tak to moi jun la side te para bi ene chutu mutu hoile bi subscriber to pai de tai khan na. Moi jun la family members, moi jun la subscriber khan para sai na moi jun ke morom kura nishina, tai khan la channel bi subscribe kuri dia. Naam to sob ke nakoile bi ene apni khan bi jani thakibo, moi la video saile moi kun logote collaborate kurise, kun kun logote collaborate kuri na thakise apni khan janibo. To koa nishina, tai khan bi ami khan log pai kena ami khan video bana karne, tai ase, brother ase, sister ase, bhal ase, ena ase, subscribe kuri dibi koa karne subscribe pala ase. Nohole khali apni khan phone te para apni khan la channel pathai kena, poisa dibo, please shout out dibi. Etu koa to, etu to hunibole bi ekta bia ase, aro etu hi nohoi, ami khan hosa bi poisa karne etu YouTube khan kuri ase koile, poisa hi khai dibo moi khan, poisa hi lobo, aro ena kuri kena misa misi hoile bi video chutu ekta banai kena shout out dibo to hoile bi, ami khan shout out kuri dia to apni khan bi ekta khushi pabo lage na, apni khan bi subscriber pabo lage. Ami khan to etu hi bhabi, etu hi khushi pai na. Ami khan, apni khan la channel shout out kure time te, collaborate kure time te, apni khan, ami khan la side para subscriber paise koile, moi khan to bishi khushi pai. Etu karne morom para request kuri ase, text kuri kena nohole phone kuri kena, moi la channel etu ase, please shout out kuri dibi, etu tu nokobi. Etu tu ketia bi success nohobo. Face to face ami khan log pai kena video ekta hoile bi banaise koile, etu tu chances tu ase, olop tu chances ase pabole na. To message kuri kena, phone kuri kena, enaka shout out kuri dibi kuri kena, etu ena koa manu kunba saise koile, please, enaka nakuribi, face to face log kuribi, nohile moi jun para aibo naparile bi apni khan ahi kena visit kuribi. Kun kun hoile bi welcome ase. Moikhan la ghor toh hodai din open ase. Hoi, ami thaka tak toh na open ase, sorom nakhabi. Kote para, kote thaka manu ase najani kena, etu Arunachal manu duita bi log paise, etu nishina ase, tai khan stranger ase, hoile bi, like, as a YouTuber, ami khan ekjon ekjon ke modot kuribo lage. Khali YouTuber ase, enakai nohoi, kun kun hoile bi, like, ami khan modot kuribole toh ami khan la duty he ase na. To enaka ase, to ami khan Naga manu khan to kile morom nakuribo na? To apni khan la channel bi shout out kuri dibo na, ghor te ahibi, enjoy kuribi, free para buhibi, eku nohoi. Etu ase ami khan la side para dibole to, eku dibole alag to nai, hoile bi apni khan ke modot kuri dibo para to etu he ase ami khan, moi la maiki moi jun la side te to. So please, biya side te para nolobi, enaka koile bi na. Kun kun hoile bi moi bhal karne, apni khan bhal karne koi ase moi. So, thank you. Kali para business to start up kuribo. So, kunba moi jun logote biya pai na thakisile, morom para maaf kuri dibi aro order kuri na khabi. This week. Extra dibo aro. This week to moi jun bi ini kuribo. Phone kura na te moi receive nakuri kena, nohile moi order dibo napari kena thakise koile, aro etu manu khan para order kuri ase koile, phone kuri kena kobi, "Ai, etu time te phone kurise, apni dia nai," kobi, moi extra ahi kena dibo. Extra thali kena dibo de, hosa koa ase, ma kasam, extra thali kena dibo. So please, okha de para, especially etu khan toh okha de para sa manu khan ke koi ase, khan la customer, subscriber khan ke koi ase. So please, continue to support us. Aro moi jun la channel toh 40K punchibole ase. So we are very happy and excited. Aro sit, etia para koi ase de. Aro moi muk te para ulaise koile, koise koile etu toh nahatabo. 50K ketia punchibo, etu time te toh ini giveaway chutu mutu hoile bi kuribo de. Bishi toh nohobo hoile bi, chutu mutu hoile bi giveaway toh kuribole ase. Aro 50K puncha la nam para moi jun bi celebrate toh kuribo. Ini alu fry hoile bi pakai kena party kuribo. So please, morom para etia kinaka support kuri ase, etu nishina support kuri thakibi koina apni khan logote request kuri ase. Morom para moi jun ke 50K punchai dibi. Ena hoise koile giveaway la video bi banabo. Chutu hoile bi ini moi jun la side para etu hard work, moi jun la hard work para banai na ki ki hoile bi, gift to ki ki hoile bi sai kena apni khan ke dibo de. So please, support kuri thakibi koina request kuri ase. Aro hoi, thank you so much. Aji la video tu eman hi ase. Sai dia karne sob ke bishi thanks. Notun ase koile subscribe kuri dibi, share kuri dibi. Aro next video te log kuribo. Kiba kobo? Video khatam na hoke te, apni khan moi jun ke kiman support kurina ahishe. In the coming days te bi moi khan ke ena support kuri thakibi. Moi khan kiman bi hard work kuri thakile bi apni khan moi khan ke support na kurishe moi khan ketia bi success na hobo. Etia moi khan ki ki kuri ase, it's all because of your love and support. Moi khan hodai din koa nishina. So, etia kina moi khan ke support kuri ase, kina moi khan ke morom kuri ase. Coming days te hoile bi moi khan ke nachari na ena support kuri thakibi. Age te moi khan la video sa manu khan, bokha te bui thaka manu khan, moi khan logote kiman pa order kurina, kiman manu order kurina khai thakishe. So kali ba open ase, moi khan this week to kuribo, kam na olaishe le to kuribole moi khan bi bhabi ase. So please do place an order. Aro kina order kurina khai dibo koina jane di ase. So thank you so much. Video te eman hi ase, sai dia karne sob ke bishi thanks. Next video te log kuribo. Bye bye.